Nyob zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv Npis Thoj yuav los muab piav txog tus neeg mob dam siab no coj los mus qhia rau peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus kom nej tau taub los yog kom nej paub hais tias tus neeg mob dam siab ne yog mob li cas tiag. Qhov tseeb, qhov nws pib mob tuaj los yog qhov nws pib ua rau hais tias koj dam siab no nws tsis muaj zog ua li Nplog hais, lo lus Nplog lawv hais tias koj daim tab no nws on phias na. Koj daim tab no nws on phias lus Nplog, tab sis peb lus Hmoob lawv hais tias koj dam siab no nws tsis muaj zog los yog nws pib tsuag, pib tsis muaj zog zuj zus tuaj no ces nws a kas yuav tshwm los rau koj, kom koj tau taub hais tias kom koj pom tau hais tias koj dam siab no tsis muaj zog lawm. Tus neeg dam siab tsis muaj zog no no ces nej ntsia kiag ntawm nej sab caj npab no na, nej ntsia kiag nej sab caj npab ntawm no, nws yuav qhuav qhuav thiab nws yuav tu tu pleb heev. Nws yuav qhuav, nws yuav qhuav qhuav thiab nws tu tu pleb li no no ces yog nws dam siab no nws tsis muaj zog lawm. Ho yog thaum thiaj li hais tias nej ntsia kiag nws sab caj npab no nws tawm ib co voj doog ntshav li yam koj ua dab tsi tsoo na no ces yog koj dam siab ntawd nws abscess lawm na. Dam siab ntawd nws abscess loj lawm no nws thiaj li tawm cov, no ib co zoo nkaus cov pob, zoo nkaus li koj ua tsoo na, koj ua dab tsi tsoo nws doog ntshav na, tshwm cov doog ntshav ntawd tuaj rau koj sab caj npab li no no ces tus neeg ntawd dam siab nws abscess los yog dam siab no nws mob loj lawm na. Nws to los yog nws cawm los yog nws khov li cas lawm na, nws mob li ntawd tuaj lawm na. Qhia tau rau koj hais tias koj dam siab no tsis muaj npa nham lawm na. Ho txog thaum thiaj li tias koj saib kiag koj sab caj npab ob qho no, yam no nws qhuav qhuav ho tu tu pleb zoo nkaus li qhuav heev heev no ces koj dam siab ntawd nws tsis muaj zog lawm. Mas a kas ntawm dam siab tsis muaj zog no no ces yam no koj dam siab tsis muaj zog ua li Nplog hais koj daim tab no nws on phias lawm no ces a kas tshwm tuaj rau koj no ces koj noj mov los zoo nkaus tsis poob nram plab li na, noj mov ces zoo nkaus li poob kiag ntawm koj lub kaum siab no xwb, noj me me los zoo nkaus tsau heev heev lawm. Noj me me los zoo nkaus li tsau heev heev lawm. Ho yam no koj haus dej me me xwb los zoo nkaus tsau lawm na. Ho thaum twg koj mob heev no ces zoo nkaus li auv tsawv koj lub plab no nws auv auv ho zoo nkaus li tswm nrees tas li. Ho mob mob koj ob txog leej sawv nraub qaum, mob nraub qaum, mob ib ce, mob koj tej leeg, mob caj qwb, mob taub hau ib yam li mob kab phob os na. Tab sis koj mob li no no ces cov neeg mob li no ces nws yog yam no mob dam siab na, mob dam siab os. Ces thaum koj qhov paub hais tias ua cas ho paub hais tias mob dam siab no vim rau qhov tias kab phob no ces mob ib yam nkaus, koj noj mov mas zoo nkaus yeej tsis poob nram plab li, yeej poob los khuam ntawm koj lub yam no lub ncauj plab no yog ntawm kaum siab no xwb. Koj noj me me los nkaus tsau tsau heev lawm, auv koj tas hnub ho tsau tsau tas hnub li no ib yam li mob kab phob ntawd. Tiam sis kab phob no mas tus neeg mob mas tsis tsaug zog na, mob lawm ces tsis tsaug zog kab phob na. Ho yog dam siab nws on phias tuaj no ces nws yuav tsis tau mob loj rau koj, tiam sis nws on phias nws yuav tsis muaj zog lawm no ces qhov no yog qhov pib, nws mob qhov pib tuaj mus na, nyob rau cub lawv hais tias lwm tuaj tuaj mus no ces yog koj dam siab tsis muaj zog lawm no ces koj tsaug zog heev os. Qhov paub hais tias yog mob dam siab no ces yog qhov tsaug zog heev. Koj tsaug zog heev, koj pw los pw tsis txaus, pw npaum cas los nkaus li yeej tsis txaus li, ua li Nplog hais no npau im na yom, koj pw tsis kum yees li na, los yog pw tsis txaus li. Twb mob npaum li ntawd los koj yeej xav pw npaum li ntawd, tab sis thaum koj mob ib ce tuaj lawm, mob nraub qaum, mob ib ce, mob koj tej leeg li no mas koj xav kom lawv muab zuaj, lawv zuaj, lawv sib zog zuaj los zuaj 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 tas los yam no pab mam li 10 nas this xwb ces koj twb rov qab xav kom lawv zuaj dua lawm. Cov neeg mob dam siab no mas koj ib ce koj cov leeg mas nws nruj heev, koj cov leeg mas nws nruj heev thiab nws yuav xoo phom los ua rau koj mob ib ce heev na, yuav mob ib ce heev ces thiaj li ua rau koj mob ib ce li ntawd ces qhov paub hais tias mob dam siab no koj tsaug zog heev na. Mas cov neeg dam siab tsis muaj zog no mas ua cas ho tsis muaj zog, vim rau qhov tias nej tsis paub ces mob taub hau me me xwb los nej noj tshuaj luam tsheej teg li no. Mob nyuag qho los noj tsheej teg, thaum xub mas noj ib lub, thaum ua ntev tuaj noj ob lub, ua ntev mus ua tuaj noj peb plaub lub ces ua nej noj tsheej teg li no, ces ua rau nej dam siab no nws hab cov xam phim ntawd tsis tau lawm na. Nws hab tsis tau lawm na. Ces nws thiaj li tsuam no cov xiaus los yog cov hlab ntsha ntawm koj daim siab ntawd nws tsis ua hauj lwm lawm, nws tsis muaj zog zoo nkaus, nws tsuag zus tsuag zus lawm ces ua rau koj daim siab no tsis muaj zog ces nws thiaj muaj a kas li ntawd tuaj na. Yam no ces qhov qhia paub tau nej hais tias tus neeg mob daim siab ua cas ho paub hais tias mob daim siab no ces nej saib kiag sab caj npab no thiab. Yog tsaug zog heev na, thaum twg koj mob es koj noj me me, noj mov me me xwb los nkaus tsaug heev lawm na. Ho zoo nkaus li koj lub plab no mas tsau tas li ho tswm nrees tas li ho ua rau koj tsis xis nyob li, mob nraub qaum mob ib ce mob leeg, koj xav kom lwm tus muab koj zuaj, zuaj tas li 10 nas this xwb los koj twb xav rov qab kom lawv zuaj dua no ces tus neeg no ces yog mob daim siab na. Mas daim siab no mas mob lawm ces tsaug zog heev os, tsaug zog zoo, koj yeej mob koj yeej hnov koj tus mob ntag tab sis koj yeej xav pw tas li zoo nkaus li tus neeg qaug txaj na. Zoo nkaus li tus neeg qaug txaj ho zoo nkaus li koj tsis xav sawv li, nkees nkees xav pw tas li xwb na. Ho tus neeg mob kab phob no ces mob ib yam nkaus li na, tiam sis kab phob no mas yog mob lawm ces pw tsis tsaug zog, luag tej txawm pw tsaug zog tas los tshuav yus no ces tus neeg no ces yog mob kab phob lawm. Ho yog tias koj mob li ntawd tab sis koj pw tsaug zog zoo heev los yog tsis hais nruab hnub koj ywm pw ywm xav pw xwb, pw ces yeej tsis xav sawv li lawm no ces tus neeg no ces yog daim siab no tsis muaj zog lawm na. Nej phab nyas mus nrhiav tshuaj ntsuab los mus kho koj daim siab kom nws rov qab hauj lwm tuaj, kom kho kom daim siab rov qab hauj lwm tuaj. Mas daim siab no mas nws muaj peb daim na, peb daim, tiam sis yog nej xav paub no los daim, ob daim loj ne nws nab thib nws yuav ua li cas, daim me me daim luv luv ne nws yuav los mus pab hauv koj lub nrog cev no yog qhov twg no ces nej tiv tas kuv yuav phab nyas maj mam qhia qhab tos nej zus rau nej kom nej thiaj to taub. Ces yog tus neeg yam no koj noj mov tsis poob daim plab zoo nkaus tsau tsau li kuv hais ntawd no ces yog koj daim siab na, ob daim siab laus no nws hab cov tshuaj txhaum, nws hab tsis tau lawm na, ces thiaj li ua rau koj yam no lub cev no nws on phias tuaj, daim siab on phias tuaj ces thiaj ua rau koj lub cev no nws nruj mob ib ce mob leeg, ces koj thiaj xav kom lwm tus zuaj tas li na yom. Hnub no kuv muab tham li no rau peb cov niam cov txiv kom nej to taub hais tias tus neeg mob daim siab ne, a kas ne nws ho tshwm li cas tuaj na. Mob kab phob ne tshwm li cas tuaj no ces yog nej mloog kuv daim clip video no lawm no ces nej yuav yam no paub tau hais tias cov neeg mob daim siab ces nws qhov pib ces nws yog pib mob li no tuaj mus na. Nej txhob cia txog thaum mob loj loj thiaj li tias kho tsis tau lawm. Txhua yam mob nws yeej muaj qhov pib tuaj mus na, txhua yam mob no ces yeej muaj qhov pib mob tuaj mus. Nej kho, peb tsoom niam tsoom txiv nej kho no los nej cawm nej tus kheej no los phab nyas cawm thaum nws tseem mob me me thiaj li haus tshuaj thiaj ntxim sai, thiaj zoo sai na. Yog mob loj loj lawm no ces nws yuav kho nyuaj thiab nws yuav kho tsis zoo lawm na. Ces hnub no kuv muab tham li no rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, kom nej to taub los yog kom nej nkag siab yom. Kuv Npis Thoj ntsib nej li no xwb, lwm zaus peb mam li ntsib dua lwm daim. Thov nej nyem los yog tsa tus tes xoo los yog tshem mus rau nej cov phooj cov ywg los yog kom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau qhov txhia qhov chaw, kom lawv tab tom ntsib tus mob no los kom lawv nkag siab, kom lawv to taub hais tias lawv mob li no, es lawv thiaj li tsis tau lam mus quaj hoo maum pw hoo maum ob hnub peb hnub ib ob vas thiv kom lawv thiaj li tsis poob nyiaj. Kuv yeej zoo siab muab coj los tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv kom peb yam no paub los yog kom peb to taub hais tias hom mob no yog mob dab tsi, hom tod yog mob li cas. Muaj muaj ntau ntau yam na, muaj ntau ntau yam kuv tseem yuav muab coj los piav rau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Yam no yog nej tiv tas kuv tshooj YouTube no ces nej yuav pom, yam no nej yuav muaj kev paub zuj zus tuaj hais tias ua cov mob li no yog mob li no. Yog es kuv Npis Thoj ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav tsis muaj mob tsis muaj nkeeg yom. Es kuv ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm daim.